le rêve du poète. De qui me parles-tu, céleste rêverie, mystérieux concert de mon âme attendrie? D'un temps sans origine es-tu l'écho secret, un espoir que j'ignore, ou mon dernier regret? Es-tu l'hymne nouveau de la harpe infinie, dont le cœur des élus comprend seul l'harmonie? Ou bien l'appel trompeur de quelque esprit subtil? Peut-être est-ce mon âme au retour de l'exil, qui du ciel entr'ouvrant le lointain sanctuaire, contemple son image errante sur la terre? Ou quelque ange éploré qui regarde ici-bas, et, jetant un adieu que je ne comprends pas, laisse tomber d'en haut sur l'ombre de lui-même quelques pleurs, souvenir de sa beauté suprême. Ah, qui me l'apporta, cet adieu si lointain? Est-ce le vent d'un soir ou le vent d'un matin? Terre, couche glacée où mon âme se voile, rentre donc dans ta nuit, j'y verrai mon étoile. Son rayon prophétique et sa haute clarté aiment les cieux déserts et leur immensité. Comme fait ici-bas le soleil qui se lève, je n'y vois guère mieux, et j'y perdrai un rêve. Ainsi chantait un barde, il doubla les coteaux, parmi les peupliers frémissant sur les eaux. Cette heure douteuse où la neige est d'opale, où, penché sur les monts, l'esprit du soir exhale sa nuageuse haleine au-dessus des champs bleus, effaçant des forêts les feuillages houleux. L'heure où le Dieu d'amour, du ciel ouvrant les roses, nous entretient tout bas de la fuite des choses, où nos derniers amis, nos rêves joyeux, dansent autour de nous, murmurant des adieux. Le barde, au bord du lac, sur l'humide prairie, s'endormit, absorbé dans cette rêverie. Son âme étreignant l'air mortel, mais plus pur, s'éleva par degrés sur ses ailes d'azur. Mais lorsqu'il fut au seuil du divin sanctuaire, où ne monte jamais aucun bruit de la terre, « D'où viens-tu » demanda le Seigneur à Dieu. « J'ai perdu mon amour, et je cherche les cieux, » dit-il en secouant les larmes de son aile. « Là-bas, je n'entends plus ton hymne solennel, ni les doux souvenirs dont l'ange triste et beau endormait autrefois mon enfance au berceau. Dans le profond azur, mon œil ne sait plus lire ces livres infinis où s'emprunte ton sourire. Et moi, qui pris ma source en ton éternité, de ton beau souvenir, je fus déshérité. » Elle dit. Ces mots chantaient les cœurs des anges, mêlant leurs soupirs d'ineffables louanges. Sous leur voile léger, ils pleuraient à genoux, mais la harpe du Christ leur répondit à tous. Il est vers mon beau ciel d'étroites avenues, des sentiers détournés, des routes inconnues, qu'explorent vers le soir de rares exilés. Ils chantent leur destin qui leur reste voilé. Leur astre est une larme, leur foi la souffrance, mais leur chant de regret presque une espérance. Allez de celui-ci finir le triste sort, préparez le départ du poète qui dort. Suis-moi, dit à cette âme ainsi le faux frais visage, le plus léger des vents dont se plaint le feuillage. Sur la terre je dois descendre ce matin, tu franchiras les airs dans mon char argentin. L'âme entoura du vent la taille svelte et pure, et s'enfuit avec lui dans l'immense verdure. Elle y leva des flots, vagues, harmonieux, puis, devenant rosée aux doux rayons des cieux, elle tomba soudain, perle fraîche et discrète, sous l'ombrage des bois, dans une violette. Rosée, amour des fleurs, fraîche larme du ciel, éclose d'un baiser des vents et d'Ariel, larme plus fraîche encore que des songes d'enfance. Ce barde tu fus la nouvelle existence. Surpris par l'air du soir, il était déjà mort, et la belle nature eut son dernier accord. Les anges de la nuit qui l'ont pris sur la grève
Quand les cieux pour toujours ont prolongé son rêve.